Después, el serie de consultación y junta ya conduce el Bureau de Pesca y Recursos Acuático o BFAR junto con otro mga law enforcers. Principiando febrero 22 na otra semana, el principia con el intensificado campaña contra ilegal operación de hulbut-hulbut na mar. Na entrevista con el jefe del Fishery Management Regulatory Enforcement Division del BFAR, Attorney Benjan Ilahan, base na estudio el operación de mga hulbut-hulbut amo ta causa para destrozar mga corals na mar. El prohibición na operación de hulbut-hulbut estipula na Acto República 10654 y Fishery Administrative Order 246. Very destructive kasi sila. At yan kita scientific study ko nese kay el way of method of fishing nila, tan drag sila con el net, apektado el corals. Sabi man ta el corals, alyatan lay eggs el mga pescado. Ya dura según este ley, pero por causa na falta soporte y cooperación del otro law enforcement agency, no hay pa con este puede estricto implementa. Na records del BFAR, na ciudad de Zamboanga na 15 mga hulbot-hulbot a continua opera na mar. De más reciente, tiene a dos hulbot-hulbot ella puede cuji el BFAR junto con el autoridad. So, el status del caso nese, then forward ya kami na central office, tas pire lang kami el decision. Yan file kita ko na sa admin complaint anay. Por eso waiting, we are still waiting for the decision from the central office. Tali na 2 milyon de pesos el castigo para con aquellos cujita opera hulbot-hulbot na mar. Más de este puede también man preso el mga violador de 2 para 10 años. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.